بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yari na kitaniyu ha topic, pangān sin Allah, Al-Mutakabbir. In limabay simana nakawa' natu' Al-Waris. In meaning sin waris, wayruun makabin ha babaw sin dunya, tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meaning sin waris. Malaingkan ba'gu natu' na isab suran in topic natu', awn manga maniuti o pa-remind pasal sin usaha. Apabila makita' natu' ha usaha in tungkasulag, in yan na usaha haram. Jagahin niyu tuud. Unu-unu ha usaha mu, makita' mu kaniya in pamalabay ha tungkasulag, in yan na usaha haram. Apabila in manusiya' makakaun sa haram, di' taymaun sin Allah in ibadat niya. Di' taymaun sin Allah in ibadat niya. Karna' kailangan tuud sa manusiya' di ha babaw sin dunya, in kiyawa' natu' di, unu in kiyawa' natu', ibadat, no. In kiyawa' natu' di ha dunya, limpiwan sin kada isa in sarili niya. Amu in kiyawa' natu' di ha dunya. Biya' bagyu, kailangan kada isa dakdakan niya in bagyu. Amu in laung sin Allah, قد أفلح من زكاها. Kabantugan na laung sin Allah in manusiya', abutan sin malakal maut, nakaya niya maglimpiyu in sarili niya. Tuud isab, nagsasambahayang malum in sarili. Pasal way niya iyaayaran in usaha niya. وقد خاب من دساها. Lugi, lusung na in manusiya' laung sin Allah, iyabutan sin malakal maut, malumi in baran. Malumi in baran. In kamatauran, in kamatauran na parsababan na maglumi kitaniyu. Pasal sin usaha. Pasal kailangan natu' mag-usaha. Kaya, kadi kita makakaun, di' kita. Amu na in isab in sikritu sin Allah. Sa' way niya gipun sa hambuuk ha manusiya' in rizki niya. Way kabakan mamanusiya', yaun na kaniya in sukal, yaun na kaniya in asin, yaun na kaniya in prutas, yaun na kaniya in isda', wala'. Ini dihil sin Allah in yan sa individual isa-isa. Maingat mangisda', malaingkan way bugas. Way bugas niya, isda' lang. Okay. Maingat na isab magtanum sa manga prutas, way da isab isda'. Taniyu, yan in manga hikmat. Ini, unu ba ini? Ini distribute sin Allah in manga rizki. Ubus in, ini dihil niya sa hambuuk, kailangan sin hambuuk. Taniyu. Kita' niyu ha, amu ini usaha niya, empleyado, ay kailangan niya in bugas, kailangan niya in isda'. Hawnu niya kawaun? Duun sa pangingisda' atawa duun sa magdaragang. Ya. Na in pagkawa' mu yadtu sa kailangan mu, kailangan majaga kaw. Pasal duun magsabab in maglumi in baran mu. Maglumi. قد أفلح من زكاها. Kaya, pero nagsambahayang kaw, nagpuasa, nagturung, nagnindiya, in kiyakaun mu haram, wala', wala' ra. Wala' Saudara. Kaya, bali in pagkawa' mu sa kailangan mu duun sa taymanghud mu, na hali itud in pamalabay atulung. Tulu pamalabay, pasal mahinang haram. Ika number one, makanegosyo kaw sa tiyawag riba. Unu in riba ini? Mangdihil aku sa 10,000, kailangan monthly, dihil aku sa 2,000. Amu in riba. Riba. Amu in pamalabay. Namina kaw sa kailangan mu manga bugas, manga isda', kaun. Aw monthly mu. Ini yadtu, ikaw nakahati. Ha, naligu kaw sa malumi. Ha? In sign niya. Apabila in Philippine money, ka in mausaha niya, Philippine money ra isab, fix. Bulan-bulan, riba. Pero apabila magdihil aku kaymu sa 100,000, o makausaha kaw, dihili man aku. Way fix. Wayruun, way lamun diha riba yadtu, way lamun diha. In riba, dihilan ta kaw 100,000, kailangan monthly, dihilan mu aku 5,000. Oh. Fix. Mayta' yadtu, makausaha di' makausaha, o dihilan kaw. Allahu Akbar. In tawag duun, riba. Apabila in yan na manusiya' kamu na life niya, katan pamilya niya malumi. Katan pamilya malumi. Karna' yadtu, in agama Islam, in labi marayaw, paman maklasi anak puru laung ayaw, ayaw, ayaw. Pasal in tau in life niya malumi ha dunya, wayruun parasahan niya, wala'. Wala'. Magpangkat in problema niya. Tumtuman niyu tuud. Yan na. Kaya, nalamud na rin in manga five, six. Kaya, nalamud na rin. Okay. Kuwan na tu, ah. Yan, tiyu-tiyu ra kuman hi gasipti. Tiyu ra kuman hi kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal maluhay kaw tuud magmayaman, amu in negosyo mu. Mahal, wala' bilang mika-bilyon in kapital mu. Kaya, pasal fix, kada bulan okay mu income mu. Number three. Number two. Number two, haram usaha. Maski unu in pagsambahayang mu, pagpuasa mu, larak in ibadat mu. Apabila kaw magnegosyo sa in pangan niya gharar. Sulat niyu gharar. Unu in meaning sin manga gharar ini, negosyo gharar? Miyadtu sa kalinan. Imatud sa manga durian, ampa nagbunga. Bunga. Laung niya, pakiyaun ku ini, laung niya, sa 300. Ha? Ibaga, bulag pa. Kaya, na, naka-jackpot, kaway naggangi', dimayaw in bunga, nakakawa' sa 1 million. In usaha mu yadtu tuwan haram. Mayta' yadtu tiyawag gharar, bini mu in wayruun kasiguraduhan niya. Dumayaw atawa maggangi'. Malaingkan apabila awn planta mu sa kalinan, di' amu in amu ini mamakiyaw. Malaingkan 7 days na kuman, ma-harvest na. Pwede. Pwede yadtu, ah. Pasal, way na kabugaan na maggangi', Allahu Akbar. Biya' yadtu ra isab in manga buwahan, manga unu run, manga prutas, bihun mu sa bulak pa. Na awn pa sobra. Bihun mu sa way pa bunga. Allahu Akbar, ah. In tawag duun na pagnegosyo, gharar. Tumtuman, di ba? Ya. Lamud na isab sa negosyo gharar haram. Ibinta mu in alta' mu, awala run sa padlima mu. Yadtu sa Cotabato. Allahu Akbar, ah. Laung mu, idagan ku in service ku sa Cotabato, yari picture niya. Ana magbinta na. Garar, mayta' yadtu? Wala' pa ha lawm sin. Ngana-ngana rahun mu mapari pa Davao, masunog. Allahu Akbar. In agama Islam, in kabayaan sin agama Islam, happy in mami, iban nagdagang. Di' niya kabayaan in magkaruka ini hambuuk. Hangkan na, amu ini sabab, ini bawal in panayam. Sugal, casino, mayta' yadtu? Hambuuk di' happy. In dimaug happy, in diyaug nagkarukaan. Di' kabayaan sin agama. Hangkan ini haram niya. Kay in agama Islam kabayaan niya, tiyap-tiyap negosyo, income, happy karuwa. Happy sin nagdagang, happy sin. Yan, yan. Kaya, basta awn magkarukaan, laung haram. Ya, haraman. Hangkan na yan, pamaun manga bagi natu' magsuri isda'. Isda', isda'! Na tiyawag mu na mamina kaw. Pila in kapital niya, kapital niya? Laung niya, 200. 200 lang, 200 lang. Way na mamu naghibuk in amu ini. Magdagang yaun ka pasal kakilahan mu iban close friend mu. Malaingkan way nakalila. Wala' nakalila ka, way nakausaha. In pagbi mu yadtu haram. Haram. Kailangan gumuwa' sa bayhu' niya in huun. Allahu Akbar. Okay, ah. Okay, na mikali maghibuk. Napilitan, ini haram, haram, haram. Allah. Tumtuman yadtu. Kaya, ipanghati na ito, nagsambahayang kita, biya' hati style sin pag-usaha ta, na, nagkangingi. In agama Islam, kailangan maturid siya kana. Number three. Number three, ang negosyo, useless ibadat mu. Kaya labi-labi na bihaun in uso bihaun babai magnegosyo. In uso gin, ha babai. Number three, negosyo ha pangakal. Pangakal, ah. Awn pa kita kunu' sa bangkiruhan, iyukutan in timbangan. Supaya magtimbang, utungun niya tiyu-tiyu in amu ini ukut sin timbangan niya yadtu. Supaya in tunga kilo mahinang hangka kilo. Khadi'ah, tig bahasa Arab. Katan-katan usaha mu, haram. Awn na isab yan teknika pag-usaha, in timbangan duwa biya' yan. Na piyakugdan sa electric para makusug. Umi ka magtimbang, na pakusug in electric fan, mayta' yadtu? Supaya magbugat, hati na makuan sin hangin yadtu in timbangan. Ya. Yan in manga teknik khadi'ah. Allahu Akbar. Na dugaing pa in agyasun. In katan-katan yan, maskin makausaha kaw milyon, way kabarakat niya, wala'. ويل للمطففين, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula' punishment in irihil ku sa manga manusiya' ha babaw sin dunya, nag-uusaha teknik. Teknik laung sin Allah Ta'ala. Jaga natu' na. Kaya, in agama natu', tumtuman niyu, bukun na siya in parihalaun in manga rukun, manga wajib, di', di', di'. Sambil life natu' ha dunya. Amuna yan in original Muslim, Muslim in action niya. Muslim in usaha niya. Kaya, bukun amu ini, bukun ini matawag Muslim in nagsambahayang hadja. Di', di', di'. Kailangan Muslim kaw sa action. Unu ba yadtu? Kapangandulang kaw. Awn amanat mu. Di' mu kaya rupangun taymanghud mu. Yan Muslim. Muslim yan. Ya. Na. Bali. Ikaruwa, i-advance natu'. Unu in hukuman sin babai magsambahayang? Malaingkan, umagpanaw, sexy. Yan, yan, ha. Mataud na isab yan ha babai, ha. Kaya, Allahu Akbar, magsambahayang, mata lang in makita'. Malaingkan di' ka madtu sa SM. Wala'. Unu in hukuman sin sambahayang niya? Okay, okay, ah. Kasi subay kaingatan sin babai yan. Pasal awn niya tu magpasyal sa Hong Kong, Amerika, na sexy. Allahu Akbar. Di' na magturung. Ya. Unu in hukuman sin babai, apabila magsambahayang atawa lawm sin bay, magturung. Apabila na isab gumuwa' ha bay niya, sexy. Unu in hukuman niya? Tumtuma niyu, in hukuman sin babai ya ipakita' niya in awrat niya minal kabair. Lamud sa manga dakula' dusa. Bukun na jasibi, dakula'. Minal kabair. Allahu Akbar, ah. Pasal in meaning sin kabair, tiyap-tiyap dusa kabiyutangan sin Allah sa punishment, dusa dakula'. Dusa dakula'. Okay, okay, ah? Wala' yadtu. Hadis sin Nabi Muhammad, dumatung sa akhirul zaman laung sin Rasulullah in kasiyatin ariyat. Mumilat. Dumatung sa akhirul zaman laung sin Rasulullah in manga babai, nagbabagyu, malaingkan way da pus in bagyu niya. Way da pus niya. Pasal kikita' da in katan tiyatapuk. Bukun kikita', nagkuan na ba yan? Nagsibin. Yadtu in meaning sin Rasul. Ubus laung sin Rasulullah, ipakapun niya pa in manga buhuk niya. Ah, biya' tala. Okay. Di-color pa in buhuk niya. Ah, three in one. Maputi, pula, itu. Three in one. Allahu Akbar. Okay, ah. Na unu in hukuman sin tau biya' yadtu sa sambahayang malaingkan magbiya' yadtu? Na laung sin Rasulullah, لا يرحن رائحة الجنة. Apabila in babai ka mati sa biya' yadtu situation, way pakialam niya sa awrat niya, makita' sin tau, na laung sin Rasulullah, di' niya mahamut in hamut sin surga', in hamut sin surga', mahamut sa 40 years panahun di ha dunya. 40 years panahun mu. Maabut sin, hamut sin. Na in babai ya sexy, di' makahamut sa. Meaning niya, malayu' sa. Malayu' ka di' niya mahamut. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na, in hukuman niya, in babai magsambahayang, malaingkan apabila manaw, sexy, na in sambahayang niya, di' na tumapamung na isab batal. Di', di', di'. Malaingkan in babai ya sexy, namayta' Nabi Muhammad, di' makahamut sa. Irihil na pa Allah, uli hinangun sin Allah sa kuwan, sambahayang niya. Ya. Ya. Kaw na tu, ah. Yan in manga hinang, subay halian sin kitaniyu, nagingan Muslim. Pasal in pangarap natu', makasud kitaniyu marihil sin Allah katu'taniyu in pirmiyu surga'. Kaw na tu, ah. In surga' bukun makawa' sin pahala sin amal mu, di'. Di'. Bukun pahala sin sambahayang mu, pahala sin dayaw sin pagbana mu, di', di', di'. Di' mu makawa'. Wayruun price sin surga'. Wala'. In yan, apabila kalasahan ka sin Allah ka, naghinang kaw marayaw, irihil niya kaymu. Pirmiyu. Tumtuma niyu, ah, pirmiyu. Kaya, irihil niya kaymu, pirmiyu pasal. Hati niya, in kiyabayaan sin Allah in amal mu, nagsambahayang kaw, marayaw in iyalian mu in manga haram, marayaw pagdaw mu sa bana mu, na laung sin Allah, marayaw tau yaun. Dihilan siya pirmiyu. Unu in pirmiyu? Surga'. Ha? In surga', di' makawa' sin amal natu'. Di', di', di'. Maskin, way na kaw kimaun, way na kaw natug ka nagsambahayang kaw. Di' mu makawa' sin, di', di', di'. Ya, hangkan na in Allah ka tumawag na siya sa sud na kamu sa surga', sa ulung ku. Na awn ini timindug. Ya Allah, bukun ulung mu. Hinang ku. Sumūd aku pa Surga sa, nakawa sin? Laung sin Allah, magbista kaw. Allahu Akbar. Laung sin, oh, laung niya, nakahambal aku. Maskin hambuuk waktu way aku nakabin. Na laung sin Allah, pasal nagbista kaw, na bistahun ku da isab in ulung ku kaymu. Allahu Akbar. Malaikat ku, tutalan niyu in halga' sin mata niya. Timbangan niyu in siyu mahalga' sa mata, iban sambahayang niya, iban puasa niya, iban zakat niya. Timbang na sin malaikat. Ini tabu sa manga amal niya, nakataas. Hati niya wayruun. In meaning niya, makanaraka kaw. Hambuuk pa yan, mata lang, na biya' diin ilamud ku in ngilung, simud, taynga, lima. Wala'. Wala'. Na laung niya, "Ya Allah, pasura na aku sa surga' sa ulung mu." Kaya, hangkan na nakawa natu', in katan-katan makasurga', in gamitun sin Allah, fadl. Fadl ini, fadl ini. Pirmiyu, lasa sin Allah kaymu. Kaya, fadl. In katan-katan pasurun niya pa naraka, in tawag duun, adl. Adl, ha. Pasal way ka nagsambahayang, na in Allah adl. In irihil niya da isab kaymu, bahala' sin di' magsambahayang. Allah. Amu laung niya adl. Katan-katan makasud pa naraka, in tawag duun adl. In Allah, mabuntul. Mabuntul. Katan-katan makasud pa surga', in tawag duun fadl. In meaning niya, bukun pahala sin amal mu. Ulung sin. Mayta' yadtu? Pasal nakahinang kaw sa kiyabayaan niya. Kaya, hangkan na, hambuuk adlaw namayta' Nabi Muhammad, di' aku makasud sa surga' sa amal ku ini. Iban kay Nabi Muhammad, tiyu'-tiyu' da dum in pagtugan niya. Kiyaun na sin tubig in siki niya. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasul, di' ka makasud sa surga'." Laung niya, "Di', di', di'." Yasa tabi na mikadihilan aku sin Allah sa ulung. Ulung hikasud pa surga', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya. Hangkan na, parayawun natu' in amal natu', supaya kita in kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In muna-muna, na bagu kitaniyu mag-amal sa katan amal natu', sambahayang, sibun natu' in niyat natu'. In muna-muna siba in niyat ku. Unu in niyat ku ini? Kaya, apabila kasuran sin dugaing, na di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amal natu'. Kaya di', amu yadtu in advice sin agama Islam, bang magsambahayang kaw, bagu kaw magtakbir, siba mu na in pangatayan mu. Unu in pangatayan mu sa pagsambahayang mu yan? Kaya, unu in pangatayan mu? Magdihil kaw zakat atawa sadaka, siba mu na in pangatayan mu. Bagu mu iduhal. Kaya, yan in kailangan. Yan in kailangan sa kada isa katu'taniyu. Bukun in Allah pataka hadja amu ini, tabukun in amal mu, di'. Awn manga sarat. Awn manga condition bagu taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab lecture ku kaniyu. Bukun katan-katan mari magdungug sa lecture, tabukun sin Allah in niyat diri. Siyu lang in makaniyat sa duwa. Lecture ku kaniyu na. Hisiyu in makaniyat sa duwa, amuna yan in piyapayungan sin malaikat. Dayn sa ilang, dayn sa sasa, piyapayungan sin malaikat. May ustad na simakat, mari piyapayungan gihapun. Basta makawa in duwa. Niyat mu. Hangkan na, siba niyu in niyat niyu yan, ha? Nakakuan sa duwa in niyat atawa wala'? Apabila wala', ay change kambyada. Change kaw, kaw wala'. Way ka nakalamud. Ika number one. Supaya maig in kaignoranti natu' sa agama. Yadtu in number one na. Pasal amu ini problema dakula'. Kaignoranti sa, muna pa sa COVID yan. Labaw pa sa COVID. In kamatauran sin kababaihan, tabiya' da kuman, kulang in panghati sa. Kulang. Malaingkan, si Fatima, si Zainab, atawa si, maringkat tuud in pangan niya. Malaingkan, asubuha sa biya' ini manga hukuman in pagdugu. Di' kaingatan. Di' kaingatan. Allah. Allahu Akbar. Unu in biddaan laung niya, asubuha. Unu in biddaan sin dugu, mens, iban dugu, unlimited. Gimuwa' na sa way na katapusan. Kaya, awn biya' na. Way na katapusan steady, way na adlaw, way na. Pasal in mens, in hukuman sin agama Islam, in pinakamataas, 15 days. Yan in pinakamataas. In pinakamababa, 24 hours. Yan in pinaka, in tawag duun, mens. In mens yan, sign in babai, healthy. Healthy babai. Healthy babai. Healthy matris niya. Apabila na isab in babai kamagdugu sa wala' sa waktu, sign sin babai, taga sakit. Hangkan na yadtu in manga anak. Pasal taga? Adi. Na in hukuman sin agama Islam, in mens, ibin in sambahayang. Tumtuma niyu, ha? In unlimited, continue sambahayang. Sambahayang kaw, kasi lang. Butang yan napkin. Allahu Akbar. Nalagtu', di' na mabatal. Di', ayaw, di'. Pasal mayta' yadtu, sakit. Okay, ha? Na, kita' in manga babai, ha, sabiyaw na. Iyasubu mu sa babai. Unu in hukuman sin dugu' gumuwa' sa mauna sa bata'? Mauna sa bata'. Pati, oh, hati na ba'gu gumuwa' in bata', oh, mauna. Na unu in hukuman niya yadtu? Okay. In tawag duun, dugu' sakit. Bukun yadtu dugu' sin panganak, di'. Di', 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 di'. Di' yadtu makalan sa manga, "Ustad, di' na aku magsambahayang, kagiwan aku." Di'. Bukun yadtu dugu' panganak. Kay in liyang kaw magsambahayang, dugu' panganak. Unu in dugu' panganak, gumuwa' ha ulihan sin bata'. Amu in dugu' panganak. Pagguwa' sin bata', sumunud in, amu in nipas. In lugay niya yan, laung sin Shafi'i, 40 days pa 60 days. 40 days pa, amu yan di' magsambahayang. Okay, laung ikaw muna yan. Mayta' ini giwan aku, di' pa kaw nanganak. In tawag duun, damul fasad. Dugu' sakit. Sambahayang. Sambahayang kaw. Ha? Na mataud in manga babai, maskin pagdugu' nila, di' nila kaingatan in hukuman niya. Hangkan amu ini musiba ha dakula'. Musiba dakula'. Kaya, insya Allah, mura-murahan, na in kada isa katu'taniyu inut-inut maigin. Unu in number one yadtu, niyat natu', supaya maikhlas kitaniyu. Maigin kaignorante mu sa agama. Number two. Number two, niyat. Makatabang kaw mig sa kaignorante sin lasa mu. Bagay mu. Yan duwa. Di' pwede sarili mu lang. Di', di' pwede, di' pwede, di' pwede, di', di'. Kay in agama Islam bukun makasarili. Kaya, apabila kaingatan mu na, nalimpiyuan mu na in sarili mu, na tumagna na isab kaw sa anak mu, taymanghud mu, amu ini manga lasa mu, masukay mu, limpiyuhi na isab. Kaya, pasal mayta' yadtu, laung sin Rasulullah, hambuuk hadja tau kalimpiyuan mu di ha dunya. Maig malumi niya, mas marayaw pa sa dunya. Dayn kani Adam sambil pa kay Muhammad, dayaw sin dunya. Dayn kani Adam sambil kay Muhammad, aturan niyu in dayaw sin dunya duun. Na laung sin Rasul, mas marayaw pa in nakalimpiyu kaw sa hambuuk katau babai usug. Allahu Akbar. Nakapabuntul mu in agama sin bid'ah, mas marayaw pa sa dunya. Allahu Akbar. Ya. Apasun natu' in dunya. Parayawa hadja paghindu' mu sa tau, karna' kaw amu in dunya. Kaw amu in dunya. Allahu Akbar. Sabab mabiya' ini, leksyon natu' ini. Na ibutang mu na, ibaba mu na, awn manga lima duun amu ini biya', simawa ipanghati pa agama Islam. Lima ka dunya in nakadihil kāku' pahala. Lima ka dunya. Allahu Akbar. Kaya, sabihin niya taud natu', ibutang mu na lima lang, lima. Ayaw mu na pabuta 10, lima lang. In amu ini ikhlas. In katantan niya tu tabiya' da kuman miyari, chismosa. Na kita na. Kita kalagu sin pahala niya. Na, pasal na kublita in anak mu, asawa mu, taymanghud mu, lamud yadtu sa pahala. Okay na kaw na tuud, ha? Ilingkat sin. Hangkan na, mismu in nag-declare. Ha? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Daran, way na laung sin Allah pinaka the best ha tarbahu sa dunya. Ya sa tabi na lanuan mu in tau. Way na pinaka the best. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Way na laung sin Allah pinaka the best ha hinang sa babaw sin dunya, ya sa tabiya' na mautung mu in hambuuk manusiya' duun sa kabuntulan sin pagkakam. Way na pinaka the best. Wala' na. Mismu Allah in nagbayta', way na, way na lumabi, way na lumabi. Way na lumabi. Mataud sin, na di. Mataud rangko, di, di, di. Na kaya mu in taymanghud mu magpabuntul sa pag-agama, happy na kaw, pag-uyub na kaw. Kaw mika-ikhlas in niyat mu, na laung sin Nabi Muhammad mas marayaw sa dunya. Tumutuma niyu na hadja, mas marayaw ha dunya. Marayaw na dunya, SM lang. Kaya mu na SM. Kaya mu na in Gaisano Mall. Allahu Akbar. Allahu Akbar. In grammar sin Nabi Muhammad, dunya. Dunya. Allahu Akbar. Hati niya nalangkum niya katantan. Ya, nalangkum niya katantan. Hangkan na in manga tau maghindu' sa karayawan, ikhlas, makita' mu miskinan. Okay ra sila pila kamayaman. Pila kamayaman. Allahu Akbar. Sila pinakamayaman. Ha? Allahu Akbar. Yan, kailangan sa kada isa katu'taniyu, pirmamintihun natu' ha pangatayan natu' in duwa yadtu supaya kitaniyu di' mapalpak in pagkari natu' sa pagdungug sa lecture, ha. Ika-number one, in niyat mu, bukun in niyat mu supaya kaw mahinang ustadza. Di', di', di'. Ka supaya kaw makahud sa City Hall. Di' ka. Di' pwede biya' yadtu. In niyat natu' supaya maig in. Hangkan in Nabi Muhammad tiyap-tiyap mag-lecture, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Ya Allah, ilayu' mu kāku' in kakangian sin baran ku. Unu in kakangian sin baran? Kaignorante. Ignorante. Pasal in manusiya' ignorante sa agama Islam, kaya niya huminang sa baran niya, di' kaya hinangun sin tau dugaing sa baran niya. Kaya niya, in manusiya' ignorante, tumtuma niyu, ha. Dungan niyu siya aku, ha. Kaya niya huminang sa baran niya, di' kaya sin tau huminang kaniya. Ha. Yan in kasipit sin ignorante. Allahu Akbar, ha. Kaya niya kumangi' in sarili niya. Di' makaya sin dugaing tau huminang sa kaniya. Tumtuma niyu, yan in kasipit sin ignorante. Ya. Hangkan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mikaparti sa babai, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Apabila laung sin Rasul, ikaw ha usug ka, kahunitan kaw maglawag sa tungka klase babai. Pasal upat ka klase may daakan sila kami Islam, ha. Pagpiyan sin manga anak natu' manga usug sa babai. Ika-number one laung sin Rasul, guwapa. Ika-number two laung sin Rasulullah, dayn sa pamilya marayaw. Ika-number three laung sin Rasul, pagpiyan mu sa babai, taga alta'. Imiyan ini awn manga pusaka sin maas niya. Ika-number four laung sin Rasulullah, baragama. Yan in pagpiyan sa babai. Okay, ha? Malaingkan libuta in dunya. Awn kabakan mu sa babai, upat yan man na. Awn kabakan mu guwapa, way agama. Way agama niya. Awn kabakan mu na isab taga sin, pangit. Allahu Akbar. Awn na isab kabakan mu marayaw in pamilya, magmataas. Yan ang sitwasyon niya. Na bali laung sin Rasul, apabila kahunitan kaw, na hambuuk lang. Bara agama. Allahu Akbar. Hati niya awn agama niya laung sin Rasulullah sallam. Mayta' yadtu? تربت يداك. Masipti kaniya sa kakangian. Masipti kaniya, iban pamilya mu, masipti niya kakangian. Ya, yan na. In daakan sin agama natu', agama Islam. Okay. Na kailangan in manga anak natu', manga babai, papagsipatun natu' sa yan. Papagsipatun natu'. Kasupaya amu ini makabana sa usug ha, marayaw da isab. Tumtuma niyu, ha. Laung sin Allah, الطيبات للطيبين. In marayaw ha babai, in mangasawa kaniya, marayaw da isab. والخبيثات للخبيثين. Qur'an yan na. In mangi' ha babai, in mabana niya, mangi' na isab ha usug. Allahu Akbar. Kita' tumtuma niyu, ha? Qur'an in namayta', Qur'an bukun kari, Qur'an in namayta'. Okay, okay? Okay. Mari kitaniyu ha topic natu'. Recite niyu in usaha yadtu, tulu haram, ha. Ika number 1, riba. Ika number 2, gharar. Unu in gharar ini? Mami kaw sa way kasiguraduhan. Allahu Akbar. Kaya, sawpama awn farm mu, 10 hectare. Laung mu, ilagan ku kaymu katan-katan manuk-manuk duun. Pasal laung niya, laung niya sa farm ku. In tawag duun gharar. Mayta' ilagan mu di' mu hawak. Allahu Akbar. Kuwan natu', ha. Okay. Ika number 3. Usaha mangangakal. Unu yadtu? Oh, pamaun sakatan ku. Laung niya, "Ustad, aku na bahala magdagang sakatan mu yan." Pagdatung sin mami, yan kondisyon pa tuud laung niya. In amu ini, way pa laung niya naka-hospital, way pa laung niya na-repair. Allahu Akbar, ha. Katan-katan siya sapuan sa malanab. Nabi sin amu ini mami. Na laung mu magsusun sa hadtu. Kapila adlaw lang matay. Makina niya tu. Nakawa lang sin atik. Na amu na ini hinang sin katan-katan daycare. Daycare katan biya' yan. Allahu Akbar. Siya sapuan in katan-katan manga unit yaun diyagan ka, katan bichara. Allahu Akbar. Balingkat katan. Na ikaw mamu ini tiwala na kaw. Nabi mu na, way nakaabut hangka simana. Di' na maantar, di' na dumagan. Allahu Akbar. Hangkan na in way atik niya, way atik niya, tumtuma niyu. Apabila awn makaratung mami, ibayta' niyu in sakit. Ini, in sakatan ku ini magkamatay, awn yadtu magkamatay. In sakatan ku ini, na biya' ini na lugay niya. Hati niya maas na in baran niya. Allahu Akbar. Malam yan marayaw na nadaka sa mekaniko kay pa-check up mu. Allahu Akbar. Biya' sakatan ku na owner, larak. Larak. Allahu Akbar. Di' magkawa' brake niya, karag-karag. Na, o miyari Bisaya, Ahad pa tuud. Biyun ku laung niya, sir. Na laung ku, 60. Laung niya, sige, 60. Hati ku, kuha mu na sa mekaniko, pa-check up. Pagdatung sin mekaniko, laung niya, ayus. Ayus laung niya. Ahad pa tuud. Na, diyan niya na, laung ni Buda. Pagdatung niya ba yadtu, kulatahun sin bana niya. Yan in manga teknik. Tumtuma niyu, ha. Apabila makausaha kaw sa teknik, in usaha mu yadtu, haram. Okay, okay, ha? Mari kitaniyu ha topic natu', al-mutakabbir. Mayta' ini in napitan u balikan ku, mayta' ini napina tu mag-topic, manga pangan sin. Pasal tumtuma niyu na isab, maski unu in pagsambahayang mu, pag-ibadat mu, pagpuasa mu. Unu in mu kakilahan in Allah, Useless. Useless. Hangkan na, kailangan tuud kakilahan natu' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bihaun apa ngan niya, nakawa' natu' lima bay simana, Al-Waris. Matay na in katan-katan makhluk niya in siya. Siya in makabin. Ya. Kaya, na mayta' yadtu tiyawag waris, in manga anak natu' na isab, tiyawag na isab makawaris. Makawaris sa alta sin maas niya. Kaya, malaingkan in meaning sin waris duun, bukun original. In meaning sin waris duun na marayaw pa meaning natu', ini pangandul kaymu. Bukun mu kiyawarisan. Pasal in original waris, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal matay na kaw, matay na in ama' mu, matay na kaw, in makabin Allah, na kaniya na in alta yadtu katan. Iya waris. Allahu Akbar. Ya. Bali bihaun na isab Al-Mutakabbir. In ini usug iban babai, di' pwede mitik sa pangatayan natu' in Al-Mutakabbir pasal never kaw makasuruga'. Way pag-asa mu makasuruga' apabila mitik sa pangatayan mu in yan a pangan sin Allah Al-Mutakabbir. In meaning sin Mutakabbir ini, siya lang in pwede maglaku-laku. Allahu Akbar. Adat niya in maglaku-laku in Allah. In pangatud niya katu'taniyu, alipin. Kaya, hangkan na bawal tuud in ipun niya maglaku-laku. Mayta' laung niya, singuran mu aku. Allahu Akbar. Kaya, yan in meaning sin Al, pasal tuu pa Allah in Mutakabbir. Mayta' yadtu? Ha? Siya in tagdapu, siya in tagmilik. Siya in napapanjari. Ha? Siya in nagsustinsu. Nagkuwan na, siya. Tuup kaniya, in amu ini. Ipag-ampun niya, hati niya biya' proud siya. Kaya, in tuup na isab katu'taniyu mayta' yadtu? Alipin. Okay. Na apabila in yan kamapanitili mu, mapirmaminti mu sa pangatayan mu in alipin kaw, suruga' na kaw. Suruga' na kaw, Allahu Akbar. In problema laung sin saytan, takabur kaw. Allah. Kagina in first nagtakabur sa dunya si Iblis. أبى واستكبر. Ha. Diyaak sin Allah sumujud kani Adam, aba, nagmadi. واستكبر iban nag-abu, nag-apu siya. Mayta' laung niya pasujudun mu aku, mas marayaw aku. Nagtakabur. Ha. Hangkan na in manusiya', usug iban babai, atakabur, pamilya ni saytan, Iblis. Unu yan? Ay, mataud in kaingatan natu'. Umi ka, awn na gold niya, tubtub di. Awn na manga, unu ba ini di? Awn na amu ini manga, sambil manga siki niya gibutangan sa gold. Piyapayungan na. Laung niya si Inda. Si Inda laung niya. Allah, dayang-dayang da laung niya. Oh, boss, mababa na in kapangatud niya katu'. Aku laung niya royal blood. Allahu Akbar. In tawag duun, mutakabbir. Allahu Akbar. Na tumtuma niyu, unu in resulta ini sin Allah apabila makita' niya kaymu in mutakabbir kaw. Bukun tuup kaymu ka, alipin ka, mayta' mutakabbir ka. Usdiyan kaingatan na ka, di' maseru in saytan, di'. Di' maseru in saytan, Allahu Akbar. Ha? In mutakabbir yan, duun kamatauran kabakan sa mataud sin. Mataud sin sin tau. Takabbir na. Pasal mismu lain na mayta'. فأما الإنسان إذا رآه. Di', وأما الإنسان إذا رآه، إذا ابتلاه ربه. Atawa di', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, طغى. طغى. Hati niya apabila in manusiya' kamakita' niya sarili niya in awn na power niya, na laung sin Allah taga. Hati niya magtakabur na. In meaning niya sa ayat yan, in kabakan natu' sa mahiling magtakabur, mataud sin, iban anak sin dayahan atawa anak sin sultan. Yan in kamatauran. Kaya, hangkan na in naraka', na laung sin Rasul, in hipakita' kāku' sa Isra wal Mi'raj, in mataud tau niya, manga leader, manga datu, manga dayahan. In hipakita' na isab sa Nabi Muhammad in nara' surga', in mataud tau niya, miskinan. Miskinan. Kaya, na, di' pwede, di' pwede pasurun natu' sa pangatayan natu' in yan na pangān sin Allah. Pasal nakalektur ku kani, awn manga pangān sin Allah, kailangan mag-connect kita. Biya' Ar-Rahman, na kailangan na mag-connect kaw sa, maulung kaw sa pagkahi mu. Okay, okay, ha? In yan di', in hinangun mu, opposite niya. Mutakabbir. Na di' pwede magmutakabbir isab kaw. Di', di', di'. Ini hinangun mu pababa'. Allahu Akbar, ha. Yan, in pangān sin Allah. Kaya, awn i-connect natu' duun, in sarili natu', awn na isab, opposite diya in connect natu'. Kaya, yan in manga al-mutakabbir. Kaya, in mutakabbir, balikan natu'. Hangkan nagyamit sin Allah pangān in mutakabbir, pasal tup kaniya. Mayta' yadtu, siya in napapanjari. Siya in tagmilik, siya in magrizki. Kaya, matup kaniya mutakabbir. Hisiyu laung sin Nabi Muhammad in sumingud pa Allah? Mana mutakabbir da isab siya. Ibugit sin Allah sa naraka' sa adlaw kiyamat. Ibugit sin Allah ha naraka'. Hangkan in naraka', apabila makasud na in katan manga tau, gumuwa' in u sin naraka'. Gumuwa' in u sin naraka'. Kaya, laung niya, hawnu na in manga mutakabbirin? Hawnu na, hawnu na sila? Gumuwa'. Biya' hadtu da isab in surga'. Gumuwa' in u sin surga' sa adlaw kiyamat. Kaingatan sila lawagun niya. Iliyalawag ku laung sin surga', amu ini manga silingan sin Allah. Kapitbahay sin Allah. Hawnu na laung in manga kapitbahay sin Allah duun sa dunya? Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, hisiyu in meaning sin surga' ini liyawag niya in kapitbahay mu?" Na laung sin Nabi Muhammad, in meaning sin surga' yan, liyalawag niya kapitbahay sin Allah sa dunya, amu ini manga manusiya', manga usug, di' sila ganahan magsambahayang sa bay. Duun sila magsambahayang sa, ay, in yan kapitbahay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga babai na isab, na awn duun exclusive sa bay nila, pagsambahayangan nila. Kapitbahay sin lawagun sin surga' yan. Allahu Akbar. Lawagun. Maghinang u in surga'. Amura kuman in silawak niya, hawnu na laung in kapitbahay sin Allah? Kapitbahay sin Allah. Na makapangasubu in manga, hisiyu in kapitbahay ini? Na laung niya, ummarul masajid. In manga tau, di' sila ganahan magsambahayang sa bay nila, kaduun sa masjid, paradu. Kaya na mi umara, umikasunnat duun sa bay. Na kailangan tuud sa manga bana natu', ha, in batiun natu' sila, supaya makasambahayang, pasal supaya sila mahinang, ha, kapitbahay sin Allah. Na tiyap-tiyap kapitbahay sin Allah, dihilan sin Allah sa power sa adlaw kiyamat, makawa' niya in asawa niya, manga anak niya, amigyu tagilid. Allah, laung niya sapaa. Makasapaa, tumtuma niyu, ah. Allahu Akbar. Sa pamilya. Ya Allah, laung niya, in asawa ku yadtu kiyasigpitan. Mangayu' aku kaymu sa power sa makaya ku siya kawaun. Na laung sin Allah, kadtu na kaw kawa' madtu. Yan in makasapaat. In muna-muna makasapat, propeta natu'. Sunud manga sahaba niya. Sunud amu ini manga mujahidin. Sunud amu ini manga salihin. Sunud amu ini manga marayaw a tau, makasapat katan. Ya. Na laung sin Allah, awn pa duun mabaya' sumapaat? Na way na, naubus na. Marayaw pa tau naraka'. Na laung sin Allah, aku na isab in sumapaat. Aku na isab laung niya sumapaat. Katan-katan nakalapal sa la ilaha illallah, maskin way nakasambahayang. Ibiyan sin Allah sa surga', ay naraka', ibugit pa surga'. Hangkan na laung niya, katan-katan nakalapal sa makasurga'. Amu hadja in problema, na makulata muna. Biya' buhu', biya' amu ini, biya' utak, lumabay muna sa. Marangdang muna. Ya. In lasa sumapaat sa adlaw kiyamat, Allah. Taman niya. In katan-katan nakapamung sa la ilaha illallah, way siya nakasirk. Way siya nakasirk. Kawaun sin Allah laung niya, ibugit niya madtu pa amu ini tubig. Peggu' ka laung niya madtu. Na magbalik na in kalingkat niya iban kakondisyon niya. Laung niya, sud na kaw pa naraka', ay surga'. Allahu Akbar. Amu yadtu in mamayta', "Ya Allah, biya' na hipun na may surga'." Hipun na. Laung sin Allah, "Wala' pa ba, wala' pa." Balik na isab madtu, laung niya, "Hipun na, wala' may lugar." Na laung sin Allah, "Unu in kabayaan mu lugar mu?" Na laung niya, "Maskin biya' Davao lang atawa biya' Saudi." Na laung sin Allah, "Di' ka mabaya' sa biya' dunya?" Biya' dunya. Laung niya, "The best. Biya' dunya." Laung sin Allah, "Times 10. Times 10 a dunya." Pasal di' irihil sin Allah sa para iman in dunya, di'. Pasal mayta', di' umabut in lanab sin dunya sa pikpik sin pikut, pabaya' i-compare mu sa lanab sin surga'. Allahu Akbar. Ha? Yan in lanab, ini-prepare sin Allah sa usug iban babai, kabayaan sin Allah in hinang niya di ha dunya. Hangkan na in iyapas natu' di ha dunya, tumtuma niyu. Huminang kitaniyu sa kabayaan sin. Lumayu' kitaniyu sa manga hinang di' kabayaan sin. Yan lang. Ya. Na biya' da isab lecture ku kaniyu. Na mayta' ini mataud da isab sumulang. Katumtuman in kasambung niya. Mayta' mataud in sumulang. Di' ba ka, na mayta' siya, siya in tagmilik. Mayta' yadtu in sambung. Pasal kitaniyu lang in dihilan sin Allah sa freedom. Unu in mapi mu, na laung sin Allah, go. Allahu Akbar. Hangkan na, awn magsulang, awn magtakabur. Pasal in di ha dunya, duwa lang in makhluk niya dirihilan freedom. Manusiya' iban, nakawa' natu' in jin, way nakapas. Way nakapas. 2000 years. Piyahula sin Allah sa dunya, wala'. Allahu Akbar. Siyambihan siya kani Adam, kitaniyu da. Ha? Hangkan na, mika biya' ini hinang makita' sin Allah, tawagun niya in manga malaikat. Aturan niyu ba in manga ipun ku yadtu sa piyapi, in laung niyu, in hinang nila biya' da sin hinang sin jin. Magjula ka, aturan niyu, aturan niyu, aturan niyu. Na magtambak in mari sumib manga malaikat. Pasal mainu-inu sila. Mayta' ini miyuntul, di' pa asal in manga tau ini manga dupang. Allahu Akbar. Manga ngakal, traidor. Na mayta' ini miyuntul. Mainu-inu sila. Allahu Akbar. Proud tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila in ipun niya, kamagdungug sa. Hangkan na tabiya' da kuman. Di' pwede in kalam sin Allah patingugun sa bay, wayruun magdungug. Dusa in makawa' mu. Ambiya na. Allahu Akbar. Oh, napatingug na ka supaya malaway saytan. Di, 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 di. Kailangan in Qur'an, mika patingugun mu, awn magdungug. Hangkan na, mika nagtingug in Qur'an, ubus nagbichara, in manga tau nagdurungug, nakaharap duun. In dumatung, laknat sin Allah. Laknat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, mika magbichara kitaniyu, kaun matingug Qur'an, mas marayaw pa patayun. Pasal matampal tuud in bichara sin Allah. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Apabila marungug niyu in kalam sin Allah basahun, na nadungugan niyu. Ayaw kamu maghibuk. Mayta' yadtu, mura-murahan naparahan kamu sin Allah sa ulung. Baliktaran niyu. Unu ikaw way magdungug. Unu in dumatung? Mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan na. Kaya, bali, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan. Hadis, hadis, unu in hadis yan? Kaya, ini explain natu' sumadayo hadis ini. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Di' pasurun sin Allah sa surga' in manusiya' usug iban babai, awn pa masib sin Allah ha lawm sin pangatayan niya, pag-abu. Takabbur, ha. Yan na tu, ha. Ha? Kay in tabiya' da kuman umi ka manga babai, biya' tu lagi ba? Umi ka mataud in bulawan niya. Biya' yan na. Sambil magpapatay, biya' pa. Oh, manga biya' kita Facebook. Facebook kita. Allah. Umi ka umbite-bite niya ha taynga. Ibiya' pa, umi nitu. Umi ka awn singsing niya tulu, oh. Allahu Akbar. Na laung sin Rasulullah, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Way pag-asa sin manusiya' makasud ha surga', maskin awn pa katiting. Dara, katiting, ha? Ha? Ha lawm sin pangatayan niya, ha? Pag-abu. Okay, ha? Na laung sin manga ulama, makasud da isab. Di' pwede di' makasud. Pasal tiyu-tiyu ra. Malaingkan, in kasud niya, igun mu na sin Allah yadtu. Punishment mu, igun mu na. Hati niya lanuan mu na tiyu-tiyu, igun. Ampa siya makasud sa surga'. Okay, umi ka tafsiran mu sa never. Ay, di', di', di'. Di', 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 di'. Awn pag-asa, malaingkan biya' tu, kuwan pa lanuan. Lanuan siya. Sambil maigin, biya' katiting yadtu. Na di' ka maig, na ka malanu, na laung sin Allah, go. Kaya, kanila isab pwede, kananaman mu ampuhan kaw. Kanila kaw magsambahayang. Di' isab pwede. Double murder. Allahu Akbar. Ha? O, manga biya' na, tabiya' na kumana. Ha? Yadtu, ha. Umi ka awn pa singsing niya di, awn pa singsing daw, awn pa manga gold, ini biya' ni lima, nagpapata. O, yadtu. Abuhan. Abuhan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imasibit tu, umi ka awn gantung liyug niya, ukaban niya, pa ka supaya makita'. Kailangan na. Kailangan in resulta, in shortcut, kailangan irihil natu' pa Allah in power niya mutakabbir. Siya in, kailangan na isab, sumakat ka sa in papil mu, alipin. Alipin kaw, Allahu Akbar, ha. In tiyap-tiyap alipin, di' siya maghibal, yata pina dumatung in. Laung sin amu in nag-alipin kaniya. Bi aku sapan, ana automatic. Ya, di' alipin. Okay. Hangkan na, umi ka in tau, laung niya, sambahayang. Laung niya, biya' mabugat, bukun ku alipin. Bukun ku alipin. Kay in alipin, automatic, magkagad sa daakan sin. Maskin taga sakit pa. Allahu Akbar. Mahinglaw man aku, di', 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 di'. Daakan sin kuwan niya, nagali. Maskin 25 mu. Kailangan. Kaya, pasal duun dumatung in ulung niya kaymu. Apabila in, makita niya kaymu magkagad ka tuud, asubuhun kaniya, "Unu in problema mu?" Malaingkan, karungugan in babai, sisipun ba, hinglaw. Amu ini magsasapu sa masjid. Aw. Hiyapaan ni Nabi Muhammad daan. Laung niya, "Ya Nabi Allah, kumpiti pa in ū ku ya ka masakit." Laung sin Nabi mu, "Kumpita ku maig." Ugaid, mika makasabar kaw sa sakit niya, surga' kaw. Na laung sin babai, "Ya Nabi Allah, ayaw na kumpiti, iru amu na di' maig." Pasal kiyarungugan niya yan? Unu in kiyarungugan niya yadtu? Surga'. Allahu Akbar. Surga'. Okay, ha? Namakayan natu' biya' yadtu. Tabiya' da kuman in kamatuuran katu'niyu, magsakit in ū niya, na laung sin maas, sumbay kaw sa manuk puti. Okay. Na subay mangayu' kitaniyu pa Allah sa' di' kitaniyu marā sin saytan. Kailangan atuan natu' in saytan. Kadung niya, hangkan na, nakabayta' Nabi Muhammad, di' kamu kalawas sa dan mabuntul, yadtu biya' na sabab sa saytan. Sabab kanu malawa' sa lasa sin Allah, pasal sin saytan. Hangkan na kailangan atuan natu' tuud sila. Atuan natu'. Di' kitaniyu mag-surrender. Kailangan atuan natu' siya. Di' kitaniyu magparaug. Ha? Pasal, mika magparaug kitaniyu, na, mulka dumatung katu'niyu sin Allah. Ya. Mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. In parkala'. Katu' kiyarungugan in sisi ku kaniyu. Amu ini maingat tuud ikhlas. Kita' niya in kahuy pagpangayuan sin manga tau. Ha? Kiyadtu niya nagdasa. Sinso. Putulun niya in. Laung sin saytan, ayaw, ayaw, boss. Pasari na sila. Allah. Pagsambahayang na kaw, istiri ka, kada kaw makasambahayang, kaw kabakan mu sin duun sa, amu ini baba sin sagyada mu yan. Na kada magsambahayang pagkuan niya, di' bes laung. Piyutul ma sin saytan in sin, timawa sa unu ba yan? Sinso kaputulun niya na. Laung sin saytan, bihaun maputul mu, siyu in daugun katu'niyu magsuntuk. In tagna' yadtu laung niya, way ta kaw iyatuan pasal ikhlas kaw. Bihaun ini, putulun mu na pasal sin naputul in sin. Bukun na ikhlas mu, Allah, so, magsuntuk kita. Allah, bihaun siya. Pasal napinda in tawhid niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.